Sou, an domadder schéine gudden Owend gewënscht, starte mer hei déi ganz Geschicht, wann d'Musek och sou passend ophält. Ech begréissen iech dann haut zum éischte vu 4 Online-Events hei um Youtube-Channel. Jo, mir streamen mol erëm no zwee Joer eng Kéier op Youtube, an dat elo dëse Mount dann direkt 4 mol. Kucke mer mol, ob mer et nach hikréien. Momentan gesäit awer mol gutt aus, nodeems mer e puer Stonnen hei mat Youtube eis erëm zerklappt hunn. Ech hunn elo hei d'Infografik iech gewiss wéi d'Online Events sinn. Mir fänken haut Mario Kart un an nächst Woch ass da Smash ugesot, déi Woch drop gi mer Splatoon an och vum 11 un ass dann och Pokémon Scarlet and Violet. Do wäerten awer warscheinlech éischter elo Videoen erauskommen, well mer dat dann ëmmer tëscht zwee Leit wäerte maachen. Mee elo ass emol Fokus haut definitiv op Mario Kart, wou ech da elo d'Grafik iech wäert presentéieren. Eng Kéier kuerz a knackeg nach haut Um Samsden Owend um 8 Auer spille mer zesummen an enger Privatlobby. 8 Leit hunn sech zesummefonnt. Déi 8 Leit kréien dann, respektiv 7, ech zéie mech schonn of, kréien da jeeweils schonn e Voucher vun eisem Partner Le Reservoir am Wäert vun 20 Euro, well se iwwerhaapt haut ugetruede sinn. Et ass dat flott un dësem Turnéier, mir feieren eben haut eis, besser gesot de ganze Mount, eis 17 Joer an do huet dann jiddweree d'Chance eppes ze gewannen, soll och eppes d'office kréien. Alles aneschters wär erëm ze vill getryhards. Dir kennt déi lëtzebuergesch Community, mir kucke bëssen erëm eng iwwerhaapt opzebauen am Online-Modus. A jiddweree géint jiddwereen. Charaktereméisseg si mer e bësse begrenzt. Ech hu gesot, mir huele just nach Miis haut eraus. Ech wëll e bëssen d'Miis haut jäizen an feieren héieren an och just Bike a Kaz am Standardmodus sinn erlaabt. Mir fuere 24 Coursse mateneen. Mir kucken dann, ob mer elo gläich 24 Courssen um Stéck fueren oder zwee mol 12 an dann eng Kéier 5 Minutte Paus hunn oder net. An et kann alles gewielt ginn. A wie weess, vläicht hu mer haut een dobäi, deen vläicht 24 mol Babypark wëllt duerchknuppen. Ech si gespaant. Also huelt dat Ganzt mat Humor. Et ass kee grousse competitive Kampf haut. Et geet ëm de Spaass, hoffen ech emol, dat ech an 20 Minutten en anert Gesiicht hei hunn. Ech kann eng Kéier och d'Nimm haut duerchginn, déi dobäi sinn. Mir hunn eng Kéier den Timolino. De Ladefeeler, de Mike, de Lars, de Kakpu, Rapha a Spielpro an dann deen hei de ganz Zäit schwätzt, ech deen 17 Joer dee ganze Buttek hei iergendswéi um Lafen nach hält, den Ben de Kamek heeschen ech jo mëttlerweil aus der competitiver Zeen och mat dobäi an mir wäerten haut zesumme Maarkart fueren an ech kucken eng Kéier op d'Auer, ech hunn Intro gutt duerchgeknuppt, ech hat nach 10 Minutte méi Sputt mer gelooss. Dat ech elo giff soen, ech loossen iech déi Grafik hei nemmi, ech huelen se ewech wollt ech soen, zack, an da kënne mer schonn eng Kéier online goen an ech ginn dann och elo schonn direkt an dee komeschen Discord Call. Also et ass och vläit eng Première no laangem erëm, dat mer iwwerhaapt och Discord Calls mat ophuelen och op Youtube, well mer haten do, ah sou mol virun 3, 4 Joer e bësse méi rau Zäiten, wou een heiansdo och Geplätschers an Call dann héieren huet oder och aner vulgär Ausdréck. Ech probéieren haut einfach mol mat de Leit, ob mer et erëm hikréien oder net. Wéi gesot, ech kucke lo am Discord de richtegen Chat ze fannen an dann joine mer do mol einfach de Call eran, wéi et de Leit scho geet. 4 Leit sinn dran, et muss een net de Call joinen, et geet och duer, wann der einfach nokuckt oder iwwerhaapt matspillt. An ech hu genuch hei Intro gemaach, lo héiert der mol aner Stëmmen. 3, 2, 1, hei si mer, hello! Hallo. Eyo. Sidd der scho? Sidd der prett? Ja. Dat ass gutt ze héieren. 24 mol Babypark, here we go. Dir huet jo scho gutt nogelauschtert, dat freet mech. Wollt dat extra eng Kéier abauen. Ech hunn zwar éischter de Mike do am Verdacht, dat en dat vläit probéiere géif. Also et ass alles erlaabt. Also ech sot dat mol virdrun, bevir s du et gesot has als Joke, dat ech et maache géif. Dann ass de Matt, also den Event per se eriwwer, wa 24 mol dru kéim, dann hate mer jo. Ech mengen et ass ëmmer just eng Minutt an 30 wou d'Partie dann dauert, nee? Oder wéi vill ass et och am Online vum Gefill hier? Ausser d'Leit rollen nach hannen. Ech mengen 1,30 ass ass Ja, okay, Tipp, offiziell Zuel, jo. Ech soe mol gemittlech fueren, also hie wäert bei 1,10 oder 1,09 mengen ech ware mer soss Zäit, wann net souguer de Landesrekord déi Zäit wou ech nach d'Video eropgeluet hunn, hunn ech éischt si am Verhalt. Ech géif d'Lobby och opmaachen, wëll ech hunn och den den Timo hunn ech och geadd. Do hoffen ech wierklech dat en och kann joinen, net dat mer do elo den Naz B-Typ oder wéi heescht déi Geschicht huet. Ja, dat gesi mer elo haut emol. Dat ass nach emmer witzeg, dat mer no 17 Joer. TL-Geschicht nach ëmmer keen anstännegen Online hunn. Ja. Dat, dat ass Leider. nach ëmmer sensationell. Gutt, et ass elo quasi 8 Auer. Ech giff dann eng Lobby opmaachen. Ech hoffen, Dir gesitt mech. Respektiv d'Leit um Youtube-Channel gesinn da mäi flotte Mii. Ech hu mech och haut dozou decidéiert, datt net DK Donkey Kong heescht, mee déi Kou, souzesoen mat mengem Kou-Outfit. Deen huet och am Discord schonn genuch Hype erabruecht. An ech hoffen, Dir gesitt meng Lobby. Yes, do kënnt souguer een Miran. Ech weess net, ob dat schonn ee vun iech ass. Ech hoffe mol. Ja, dat sinn ech. Traum ID. Okay, gutt. Da hat ech hei schonn d'Angscht, hätt mer een op YouTube oder esou wier gejoint an ech hätt net matkrut. Respektiv de Problem ass, wann ech elo d'ID weisen am Stream, kënnen d'Leit doriwwer joinen. Ne? Dat ass och net gutt. Mat deem erëm wech. Einfach Baart. Einfach Baart. Ja, ja. Dat ass just ee Grond, Baart. D'Hueb gesäit zwar och witzeg aus, muss ech soen. Si grad um iwwerleeën, wat fir en ech huelen. Du hues méi ausser wéi virun 5, 6 Joer, soen ech emol, wou den Deluxe erauskomm ass. Den DLC krus du mengen ech e puer derbäi. A wann s de weess, mat Mario-Kart Tour muss de deelweis Sue bleche fir all déi Outfits do ze kréien. Dat ass e bësse frustrant. Hei kriss de wéinst for free. Soss hues de nach d'Miis missen ascannen, ganz ganz am Ufank. Dat gëtt jo haut och net méi mam der Wii U. Hei emol den Timo direkt un, ob e rakënnt. Dat ass mengen ech den eenzegen Problemfall, wou ech elo gesinn. Fällt grad op, du sees du sees Standard Pneuen an, an, an der Reegen an op der Foto sinn d'Animal Crossing Pneuen dorobber. Ja, ech war virdrun och Ech sou weit. hat leider keng aner éierbar Foto fonnt. Ech hunn nach eng Fro, Ass de Glider och Standard? Kanns de am Fong wielen wéi s de wëlls. Ech selwer fuere mat Standard. Ech weess net op dat allze vill Differenze mécht. Gëtt zwar ëmmer gesot dat dat Ganzt bëssen aus mécht, mee ech mengen fir haut eisen Niveau ass dat elo net allze ausschlaggebend. Wann s du elo wëlls ee mat mat Blimmercher fuere kanns du haut och mat denge Blimmercher fueren oder däi däi Goldgleiter weisen, dat s de esou vill Mënzen an deem Spill gesammelt hues. Dat iwwerloossen Okay, ech dir iwwer dann. 3 wëll ech. Dann direkt de Goldkaart huelen oh. Eigentlech schon. Nee, nee. Äh, streamst du op dem Team Lëtzebuerg äh, den Team Lëtzebuerg Account wo streams man oder? Yes, äh... yes op YouTube dës Kéier. Ah, okay, okay. Ech hu mer geduecht, well et mer 4 Events hunn dëse Mount, sinn ech méi clever an ass herno direkt op YouTube eropgeluet, wéi wann ech elo nach eng Kéier de ganze Weekend erëm eroplueden oder erëm schneide muss. Ah, ja, lo gesinn ech och. Ech kucke lo just, wee feelt lo nach? Ween ass dee grénge Mii, wann ech eng Kéier froen däerf? Dir maacht mer e bëssen Angscht mat äre Miis haut. Ech kucken. Do steet Bob Marley drop. Okay, dat, dat hëlt mer lo net vill viru. Ween ass de Bob Marley? Leider kann ech et net soen. Ni gesinn. What Aber das ist the e lëtzebuergesche Fändel. Okay. Muss ech lo wierklech den Timo schreiwen, bass du de Bob Marley Mi? I mean, the Vielleicht ist gold Rafa. card is am Kann auch Rafa sinn. Na, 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 Rafa keng misst, Goldkaart. Rafa misst dee mam donkelbloen, äh, voilà, do ass den Ah, okay. Rafa. Ah, jo. Ich hab, ich hab gedacht, wer lachst. Äh, Lachs, Lachs mensch huet dat hei verschweesst grad. Ich weess net, deen nach äh, Futtball huet oder. Ah, en ass lo online kommen. Okay. Ein oh, Lachs. Duerch d'Goldkaart am Fong ass dat jo nëmme Standardkaart nëmmen an cool. Du kanns eng Kéier d'Threads kucken vum Gefill hier, jo, mee ech hunn geduecht mir halen et simpel. Du kanns awer mat dengem Goldkaart dech haut bretzen, mee ech hunn nach ni ee gesinn dee mam Goldkaart eppes gerappt huet, well dat méi schwéier esou gemenschen nach ass. Zu méi Geschwindegkeet. Ah jo. Den Timo äntwert mer grad net. Dat heescht, mir hoffe mol einfach, dat de Bob Marley dann den, den Timo haut ass. Undercover ënnerwee vläit. Äh, Ja, nee, ech kann lo d'Lobby net zoumaachen, fir ze kucken, wien ass. Dat ass och Blödsinn. Well ech Ech- en Host, en Host sinn, ne? Dat gëtt nix. Ech kéint dat kurz kucken. Mee en huet awer Lëtzebuerg Fändel, sees de dann, ne? Dat huet de Ronaldo Jo. gekuckt. Ja. Bob Marley. Äh, do steet Per Pers Pisa. Dat misst hien sinn. Ech weess et war eppes mat Per. Ech kucken eng Kéier an de Mailen. En hat et geschriwwen. Ech hunn zwee Accounts vun him, eng wou Switch Online drop war an eng net. Äh, ups. Ja, Persk Piazza ass et dat? Jo. Voilà, perfekt, dann ass e mat dran. Dat heescht, en hat B-Typ, Problem hu mer net. Dat ass scho gutt. Da feelt jo just nach de Lars. Luca. Ja. Denkst du, mir kréien 1000 Leit op TL? Ja, locker. So, mir dat ëmmer giffe raumen, hätte mer der scho vill méi. Mä ech wëll léiwer méi raumen heiansdo, wéi déi Doudeg erauszesetzen, déi net méi aktiv sinn. Äh, mm. wéi Denkst du, mir kréien 1000 Leit op? Okay, Mike, du hues den Chat do am Iwwerbléck gesinn. Ech, du has do eppes rageschriwwen. Jo. Well dat gëtt mir op mengem YouTube Studio gëtt mir dat emol net ugewisen. Dat heescht, äh, ja, do sinn ech schon op engem aneren ugewisen haut. Okay. Ja, ech hunn den zweete Bildschirm déi ganz Zäit mol Ech op. ma ech maachen en zou, well äh, wëll net ze vill mäin Internet haut äh, iwwerstrapazéieren. Fir herno 3 Streams hei lafen ze hunn, äh, muss net sinn. Dann packe mer mol eng Kéier den béise Lachs. You are missing. Ja, vielleicht probéiert en och erëm ze joinen, well mat sengem Nat-Typ anscheinend huet sech do jo nach näischt gedun dowéint. Ech hat alt geduecht en wär bei sengen Grousselteren, hat mir schon lescht Joer gesot am Call. Da sollt et jo klappen. Hm. Mal schauen. Okay, hie schreift mol. Hm, dat heet net den Owen. Dat den äh, gewiesselt ass. Oha. Ech tippen drop, wann dat guer net näischt geännert huet, da kënnt Dir souwisou net eran. Ech weess net, wéi laang mer dann nach solle waarden. Dat Kéint theoretesch och schon ufänken, dat joint hien awer no, wann et wëllt no kënnt. Jo, ech géif soen. Dachte mir elo. Dir sidd jo all prett hei am Call, huelen ech un. Ech wollt déi zween eng Kéier an. Majo. Okay, dann äh, guck ich nach Timon an der Zäit. Machen wir 24 oder 10 Uhr 12? Wat da lo? Ech géif ech kéint 24 Stunden einfach duerchpuffen. Puch mal dat duerch. Ja. Okay. Äh, schreiben wir an Timo privat an. Ass de prett? Et gëtt keng Chatnoriicht mat bereit Fragezeichen mengen ech. Just hee ka schreiwen, legen wir los oder fangen wir an oder okay en ass prett. Majo dann 24 Coursen am Stéck, d'Strecke kann een auswielen, kucken dat eng Kéier Teams och och ouni, ech mengen dir gesitt jo och am Stream dat misst nach ëmmer esou richteg agestallt sinn. Ouni Comms oder wëll der Comms mat dobäi fir bëssen Action ze hunn? Dat kéint een och nach froen. Ech hat se elo am éischte Gedanken hat ech se aus. Klenge random Schock heiansdo wär dat keng, nee. Ech géif dat witzeg fannen. Voilà, dann Comms maache mer op schwéier, fir datt mer e bëssen an d'Schweess kommen an herno erëm ee Bot eng Kéier éischten ass. Dat hat mer jo och schonn heiansdo an de leschte Joeren hei, well mer esou gutt sinn. An dann geet lass hei de Semi-Marathon quasi. Bitte warten, dat ass jo och scho e gutt Zeechen, well d'Lobby scho gecrashed sinn. Okay, dat war awer och schon éiweg den Bitte warten Screen kënnt beim Ah, okay. Uff. Ah, lo geet et. Dat ass bësse sou eng Aart äh, Traditioun, wa mer eng Kéier en Online-Event hunn, et sinn ëmmer Saachen, déi schif ginn. Also et ass nach ni en Event gewiescht, äh, wat där geklappt huet. Vum Mike, vum, vum Mike hat ich erwartet, aber nicht vom Luca. Ja. Ja. Ey, sorry, hol mer lo Baby Park oder hol mer random? Was du Du wëlls. kannst dat huelen, wat du Jiddwer wëlls. ka wiele wat e wëll. Ech sinn hei wierklech um Iwwerleeën an ech mengen ech huelen einfach random, well ech och grad net weess wat ech soll huelen. Ech muss mech e bëssen un iech inspiréieren. Oha. Hä, Random me. Ja, hä? The fuck? Okay. Was, was, was sind das Lachs? De Fake Lachs. Hochstapler Lachs. Wann ech se an kucken, huet awer jiddweree brav. Sou gëtt CPU Mario ass am Stand. Rafa huet just kleng Reefen. Dat ass net schlëmm. Ja, ech mol, ech mol rausfallen. Et schéngt flësseg awer mol ze lafen, also do hate mer scho ganz aner Momenter. Just datt mer de Lachs leider schonn ënnerwee verluer hunn. Dee spillt grad Mario mat Standard. Mengs de, huet virdrun dowéinst schonn, wéinst iwwerleet wollt joinen, dat et sou laang gewaart huet? Ech weess. Ja, villäicht. Okay. Bob Marley ni mat mat Puppi Outfit, dat huet och eréischt sou komeschen Bäigeschmaach. Na Pac-Man, hie wëll et wëssen. Majo. Déi Greens, dat geet awer duer, Luca. Na ech hu meng nach hei, ech hu keng Dann, da sinn d'Bots déi och nach mat, mat dir hei géint mech teamen. Ech menge jo. Oh nee, schon déi éischt. Oh, lol, Wéi laang, Äh, what the fuck? wéi laang meng Invincibility ass wéinst dem Kart, what the fuck? Was dat da fir. Stimmt, du mit Papers wie Bodyguard. Sind ze vill. Ja, awer wierklech, ech war, ech war eng hallef Éiwegkeet do. Witz. Ah. Hey. Nö, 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 hei, nö, nö, nö. Oh no, oh mein Gott, die Bombe. Okay, alles gut. Okay, okay. No! Nee, ass net gutt. Ich muss halt stoe bleiben, weil die Bomben sind. Oh mein Gott, Alter. Jo, Na do ass random Schock. jo. Ja, stimmt, war Déi guck ich ganz auch. kurz Also- iwwerluecht, wien ass de Matt elo wierklech, dass de Mike, oder? Ja. Ja, wierklech sou Overthinking Meme, sou wien ass dat iwwerhaapt elo? Okay. Mhm. An äh, Weepix gi mam äh, mat der Exekutioun bestrooft, ne? Also die, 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 den Hondo, den, dee war schon bësse brutal, soe mer sou. Ech hunn de Milo einfach geännert. Okay, merci, dann geet et mir besser, dat ech muss iwwerleeën, wien ass dat dann elo? Et schéngt wéi de Lars ëmmer probéiert ze joinen, dat méi laang dauert bis mer d'Streck erauskréien, ech Gefill. Ja. Äh. D'Fro ass och, ob en iwwerhaapt eis ka mol nokucken, ob dat funktionéiert oder ob dat och mol net klappt. Ujee. Ech mengen de Witz wär Maarkaart hätte kënne matspillen, wa mer dat organiséiert hätten. Dat huet jo och wéi am am World Cup oder esou deemools d'lescht Joer geklappt. Do war jo een, zwee Matcher meng ech mat dobäi. Mhm. Oh. Äh, bei dem Double Schuh. Okay. Das hat Puls. Oh mein Gott, die Banane. Oh, ech war e bëssen aggressiv, tut mer leed. Alles Oh okay. Gott, datt ech gi erëm duerfir belount, ech kréien einfach alles erëm an d'Gesiicht. Ah! Wat mécht dat Pauline hei? Oder wéi heescht et? Ja, freuen ich mich och. Ja, wéis du hei dann schon de Cut geholt. Oh mein Gott. Oh, okay, alles gut. Déi Bomm, äh, wënsch Gift? Hä? Eng en Autobomm oder wat fir eng Bomm? Nee, nee, meng Bomm. Ah. Ech hat eng Bomm op Autobombe, oh shit. Zerfrei dich du op 2 an 3. Nee, merci. So elo net dass du geschwënn e Bowser Junior do hëls, iwwerronns Nick. Ah. Nee, Okay, nee, den, den hëlt elo den Overshortcut wéi d'Aus gesot. Verdammt, ech hun nach eng Bomm. Cool. Wow. Ech hun elo 3 Bommen an 10,50. Op eent, ne? Ja. Also, kriss awer keng extra Items ageschalt. Oh, no. Bruder, ech war nach sou laang fir. D'Items sinn normal. Okay, okay. Sorry, Luca. No. Alle, kann, alle, Einfach mam alle. Bill op 3. What the fuck? Also, Den huet Bill einfach geha, en huet gedutscht, en huet gedutscht. Ech hat Schock dodge all mam Bill op En eent. huet Schock dodge. Yes. what the fuck? De Bill ass einfach op eent gefuer. Yes! Wow. Ähm, okay. Einfach nëmme wow. Einfach d'Bots hei bezuelt fir eng Course ze gewannen, sou leeft dat. Dat war, war wahrscheinlich och nach de Bowser Junior do, deen do hanneran Ja. getümpelt huet. Damn. Ja, Dir sidd da souwäit vir, dat ech op 5, 6 an de Bild zéien. Dat ass dann Är eege Schold. Da musst Dir Iech bësse méi, méi taktesch hei an de Free for All uleeën. Ja, ech muss schon bëssi, bëssi Ofstand verréngeren. Äh, voilà. Ech, ech hunn de Bill gesinn, also, déi wäert jo gläich ophalen, déi wäert jo gläich ophalen. Ech, ech kucke sou op meng Réckspill, ech gesi einfach just Bill an der Hand. Mhm. Ähm, Ech, ech war schockéiert. Dat war net richteg Pneuen. Ech? Ja. Si awer d'Standard, nee? Nee, dat dat nicht Metall oder sou eppes, mengen ech. Da muss ech awer eng Kéier kucken. Ausser ausser ginn der zwou Variatiounen, dass déi eng blo sinn an déi aner Also ech hat rot. Standard blau awer iergsi an am Kapp. Ah, okay, okay. Okay, ech, Kucken ech ech nach kann eng Kéier. Ech weess, ech hat eng Kéier e Spillowend, da hat ech och wierklech verkackt mat de Pneuen. Dat ass schonn eng Éiwegkeet hier, déi éischt Course. Ka sinn, dass se blo a Se rot fueren, se fueren, gesträift sinn. se fueren sech sou be, be, belämmert, dat ech geduecht hunn, okay, dat do ass Standard, wat se da ausgewielt hunn. Ech mengen, soss hues du wierklech Oh. ni dat, oh Gott, déi, Oh! déi, déi Oh Green mein war Gott. gutt. Soss wiesselst de Pneu jo quasi ni, oder bass du elo een, deen hei zum, op de Coursen dann wiesselt? Äh, soss wier ech natierlech kein, ech weess dat just, dass du nur der Standard ëmmer déi schwa déi schwaarz a giele Pneuen oder Ja. den, äh, dat ëmmer sou am Kapp. Et war jo soss Leit, dann hues de sou déi Delfinlagune geholl, huet all Mënsch dann och nach Pneuen dann gewiesselt, also mat deem engen Auto oder sou, dat déi Topegkeeten. Ah, du hues just äh, de Fichtenbock gewielt, Mhm. mee du kanns du kanns op deenen Anti-Gravity-Strecke kanns de d'Animal Crossing Pneue wiesselen, Mhm. fir wëss de fir bëssi anescht ze hunn, awer fannen net dat dat sou krass. De Mod nach mal enke Blue Flag. Nee, nee. Ah, doch, das du. Oh. Ah, was war die Boost Panels? Halb so wild. Na, gëtt awer Hey. schwéier fir dech do erëmzekréien mat de Panels, just, ja. No. Plus du kanns jo wierklech timen, dass du op engem Boostfeld quasi stoe bleifs. Scheiße. No, no. Äh. Oh, oh shit. Oh mein Gott, war dat knapp. Well, perfekt, ech hun Ja, ech gesinn, de Mike huet mam Wendy e kleng, eng klenge Beef dohannen. Ja. Ech wollt meng Back äh, no hanne schmeißen. Kletter riwwer. Da kucke mer direkt d'Pneuen nach. Standard blau, also Ah, okay, Klammer, ja. Hä? Wen ass dat? Ass en neie Mira gejoint? Ich, ich eng Äh. däitsch Roselia. Okay. Lol. Okay. Da wëllkomm am Stream, Roselia. Ech wësse net, wéi et soll gejoint sinn. Okay, Gast Entry. Ka vläit sinn, dat een do Ah, ech mein das. Friendlies net richteg aktivéiert huet. Dat ass net, dat ass net schlëmm. Also. D'Rosalia. Also ech kann mech net erënneren, esou eng, esou eng Persoun geaddt ze hunn. Hab dat mech eng Persoun adde wollt, mee ech mengen ech hunn se net uge oder hunn nee, vielleicht Ka sinn, dass eng Kéier eng äh, Worldwide dech wollt een adden an dann elo sou driwwer gejoint ass. Ne? Yikes, oh Mann. Du kanns jo och iwwer Recent joinen, ne, wann s de. Jo, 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 majo, dat mengen ech jo, well hien, wann s de eng Ah, Kéier okay. Worldwide wëllt, ech weess, de Lukas mengt, den eenzege vun eis, deen nach Worldwide spillt aktuell, well e Punkte maachen, fir plus vum Gefill hier. All déi aner hu Worldwide bëssen opgehal, soe mer esou. Also ech man déi ganz Zäit nach Worldwide bis se Ja. voll Punzel hunn. Okay. Ier ech mit Mario Kart ophalen eng Kéier. Nee, dee Boomerang ass fir näischt ze gebrauchen. Hey. Rosalia ass wieder meng Ballon gefuer. Also ech tippen ass einfach vum Global oder sou een een random deen iergendengem aus senger Lobby gejoint ass oder virdrunner. Ja. Ausser Mike dass ee schon am Chat dee schreift wéi mitfahren wéi mitfahren oder sou da muss de eis soen. Well effektiv Nee, ech war hat direkt geguckt. effektiv war eng Kéier kuerz den déi Room ID dran an ech hunn wann s op Youtube déi gesinn hues da kéints de mer nach no sou nojoinen. Ja, du kanns ja emmer Ja, zréckspulen. ja. Mee Sou effektiv hei ass awer näischt. Sou incompetitive ass eisen Owend hei elo net, dat da muss elo d'Lobby zoumaachen an alleguer musse bannen an muss just kucke wa mer muer fuere fir deen Réussi ze kréien, dat wier net gutt wann da muer esou eng Top 7 Geschicht erëm hätte wéi deemools. Dat war jo och eng Kéier. Top 7 Geschicht, jo stëmmt. Op enker an der nächster Ronn Döf Drago an Döf Royal. Döf Drago. Déi kommen op enker einfach all an de Yoshi. De Yoshi. Ups. Schon Trick verkackt. Luca, wis du geil Äh, jo, dat, äh, jo. Ah, dee Schock koum puer Kéieren ze spéit, soss hat ech iech e bëssen genervt dofir. Raff ass net schlecht. Ma jo. Dee hat ech pum eh ech iwwer TL gejoint ass, hat ech zoufälleg op enger Regio-Ronn gekannt. En huet jo och 20 Mil Punkten dorëmmer, wann ech mech net ieren. Mhm. Mike probéiert. Mike probéiert. Mat eng Kéier. Eng Kéier kann net. Vläit huet de Lotz sech elo als Däitschen hei geout an huet seng richteg Identitéit och als Rosaria geholl. Dat kann och nach sinn. Also wann dat wierklech hien ass, dann bravo. Yay! Da war, da, da war, da war elo. Do ass et. Do ass et. Nach eng Kéier de Sound fir de Mike konnt nospillen. Awer dat elo keng Eent gëtt, Mike. Ech mengen ganz stark, et wäert keng Eent gi leider. Also, Keen Drock. dat si Leit mat 3 Items, 3 Items fir dat si fir d'Spill ganz aggressiv normal. Hallo Luca. Ech wier fir Schock. Jo. Oh nee. Kurz beide. Okay. Big Green. Hunn ech elo mat enger Green zwee Leit getraff oder wat war dat do? Et huet sou ausgesinn am Moment. Ech hoffen mol einfach net. Schnell kënnt. Hä, okay, Bomm wëll net. Oh Gott, lass de Chaos hei vir. Ech meng verschidde Bots hu mer fir d'zweet schon iwwerhonnt, kann dat sinn? Luca, Luca, du klenge Schlingel, kënns mat engem Buch viru mech a wëlls mech op der Green backstabben. Geet et nach? Jo. Ah, ech hunn den Nick net méi kricht. Oh, ass awer war eng Kéier gutt geluusst hei. Oh Mann ey. Dat hunn ech gesinn, Luca. Also dat war wierklech äh, dat war wierklech den, den, déi Ausso dat wéi dat hei. So mol geet nei. Also, ri- awer sou richteg. Hm. Ech wëll och eng kleng Iwwerraschung maachen. Oh no, please net. Nee, nee, das net. Ech hat elo geduecht, Mike, du, du knupps duerch deng Babypark. Nee, nee. Ah, nee, ich muss mich ummelden. Ah, schnell machen. Oh, oh nee. Solange kee Wanter ass, also. I guess. Okay, gehen an den Voice Chat. Dat gëtt et jo och nach. Ech mengen, ech hunn déi App schonn zwee Joer laang net um Handy, sot ech ganz éierlech. Wéi ech Splatoon fäerdeg gespillt hat, d'lescht, virlescht Joer oder d'lescht Joer. Ech benotzen se fir Leit ze adden, wann ech grad net op der Switch sinn. Dat ass dat eenzegt wat praktesch ass. Oder fir säin eegene Friend-Code ze gesinn, mee soss fir de Rest, jo, nëtzlos. Lescht Kéier wou ech dat wierklech benotze war fir de Rafa ze kontaktéieren iergendwéis. Ganz ganz fréi ass wéi Miiwues oder sou wéi dat geheescht dat war jo ganz praktesch konns d'Leit och wierklech uschreiwen. Bon haut haut hues de sou eng Chat-Déngens wou s de Hala Español da meeschtens Leit dran hues. Oh wow! Oh mein Gott, wat man ech? Ech wonsch mech och grad. Oh, okay. Bob Marley ass op eent. Oha. Sänger an e Mario Kart Spiller. Jo. Trackhead. Ah, Oh nee. Oh. Oh, okay. Bruder, ech sinn ech domm? Jo. Oh, oh cool. Oh ne. Nick! Ey, Bob Marley huet mech gerett! Bob Marley huet mech gerett! Nee, déi war Hilfe. Deen huet mech gerett! Merci! Deen huet säin Horn benotzt an huet en Blue Cancel fir mech gemaach. Soss wär ech scho Sechste oder sou gewiescht. Let's go. Sympathesch. Déi Ausso, de Bob Marley huet mech gerett, dat kann nach bëssen. Ech wëll net wëssen, wat s du an der ganzer Zigarett gerett has. No der Ausso. Ups. Ei, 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 ei. Zitat. Yes, de Bob Marley huet mech gerett. Kann ee roueg quoten an den Chat. Ech giff elo Bob Marley Musek op Youtube siche goen, mee mat Copyright Claims mam Stream ginn ech wuel keng op Youtube sichen. Well herno huet de Bob Marley eise Youtube Channel gebannt oder sou, dat muss net sinn. Bob, Bob, Bob Marley MK. Soll mer hunn am TL Coach lo stoen. Yes. Ech kucken nach eng. Reaktioun dobäi ze maachen. Voilà. Déi passt dann. Eng mal bësse bäi riechen hei. Jo, ass iwwerhaapt déi hei Streck zählt déi vill gewielt am kompetitive Beräich oder ass dat eng déi am Fong guer net gefuer gëtt? Also heiansdo hänkt wéi eng Equipe et ass. Ech gi wierklech Teams déi tryharden. Summer gëtt nach. Jo. Oh mäi Gott. Ok, alles gutt hier ëmmer. Oh. Oh no, oh mein Gott. Ass Chance dat ech eng Etapp méi déif bin, hat vläicht eng, awer et wier en Dräier gewiescht, hei kann et sinn. Jo. Eppes do geet net hin, dass et jo Mark hat, sorry. Nee! Entschuldigung. Hä? Ech hunn e Schock. Oh, oh Mann. No way, dass du direkt no Den huet gedosch op zwee. Ja! Wow! Ech hunn extra gewaart bis d'Ben sech Stär ausgelaf ass. Ech hu gemierkt ech wollt eppes elo soen, merci fir den obvious Teamplay, hust hust. Ech hunn ech hunn dech mam Shot gesinn, ech hu geduecht, hues de wohl de Stär vläit spillt elo kooperativ mat dir, well en am Orga-Grupp oder sou ass, dass de klenge Bonus hues. Nö. Ech well dat ass de Karma, well ech virdrun op een eng Kéier mat engem Bill herno war. Dat ass Quittung gewiescht. Dat ass déi eenzeg Top 3, déi ech haut kréien. Du has e Bild ënner, oder wéi war et? Nom Schock direkt, dofir bass de och elo gutt no vir komm direkt. Ja, genau. Jo. Sou genial Nick, wann een och mat 96 Strenk Strecken a Frisur fuert, ass dat ee Wieles och hautzedaags. Jo. Ech mengen eis Frëndin ass net méi do, he? Si sech erëm zu 7. Jo. Schade, schade. Wann ech op 1 ass sou cursed, man. Hm. Ech mengen darauf war se elo erëm vir mat bäi, well ech dann dat Motor geholl huet, oder wéi war dat ass de Problem virdru gewiescht, ne? Äh. Well en hat jo am Ufank bësse méi Campes sinn, fir mat iwwerhaapt ze kommen. Ech mengen dat Standardkaart guer net. Oha. Fiert den awer net mam. Dach. Nee, dat ass en Bike lo. Oh. Standardbike, ja, ja. Sinn net sou an. Oh, Oha, Rafa ass bäge mengen ech. Bäge gestürzt. Ah, Scheisse. Da kënnt d'Rechnung no. Oh. Oh, Luca. Nee, nee, ech, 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 ech war, dat war mäin, Also, dat war d'Tratschal, okay. Oh, Luca. Rechnung. Ja, dat war ech. Oh, what? Go Mike, go Mike. Wann s du elo deng Bomm geluecht häss, dann wars du fréier Leader, jo. Ech war mer net sécher, ob ech se direkt soll maachen. Ech waart nach bëssen. Ah Jong, et geet elo duer mat Air Greens. Da soen ech dat, da mécht de Bot souguer nach keng Green Screen Sniper op mech net voll. Äh, debil. War entspannte Schock vun den CPUs. Nee, war Eng Schock wär da gutt, Bowser Junior da hannen. Nee, de Bot! De Bot! De Morton, ne? Mat deem hat ech och mech elo bal an d'Hoer krut. Oder ween hat dech Deen, elo? deen, deen huet seng wonnerlech eekleg plazéiert. Bass jo nach eng Kéier Drëtte gi, Mike, wéi s du virdu gesot hues, dat war deng eenzeg 3. Léier eis dat net un. Ja. Mike, Ech, we- ech weess net, wat falsch ass haut. Mm. Mm. Wende. Nee, wat fir Excite Bike, oh mein Gott, lies net. Erwuessene Baby war. Oh Baby no. braucht jo Erwuessener. Oh nee. Ui. Ah. Oh Mann, ey. Oh Was yeah. kann Oh, oh. Gi mech verbaggeren. Jo. Ah, wobei. Komesch bis haut nach wéi se net do eng Kéier erëm neit Spill erausbruecht hunn, wa se dat hei als Streck och eis verkickert haten deemools. Stëmmt. Oh Luca. Wéi F-Zero oder wéi do hunn se jo 100 Spillermodus erausbruecht an hei hätten si och 100 Spillermodus eraus kënne bréngen, dat wier jo richteg Hype gewiescht. Motorrieder anenee just nach knuppen an näischt méi geet. Battle Royale méisseg, dat wär am Fong witzeg. Mee huet dir iwwerhaapt jee den 100 Modus do gespillt oder och ni uprobéiert? UED? Am F-Zero oder wou war dat erauskomm? Nee? War jo eescht deen 100 Spiller Modus do wou se Reklam Ah fir jo. gespillt hunn. Ah. Jo ech hat Nee, den den hunn ech ni probéiert. Oha. Na, kann den Blo. Hä? Ah, sie, ah, sie, das, wie geht das, mein, mein A No, ich gebe jetzt den Oh, egal. Ah, ich kenn das. Am Fong ass de Bremsen enke geil. Hey! Oh. Schade. Mensch, du grad meng eege Wedge erëm do mat engem Boomerang futti gedréit, wann ech richteg gesinn hunn. Schade. Guten Team. Mhm. Oh, déi gréng! Oh! Oh mein Gott. Oh, Malle, der Wuchs. Also ech soen emol esou, wann een random nokuckt an en zielt an engem Reservoir-Voucher, wann der zielt wéi oft ech mat enger Green Shell an deem Match hei getraff gi sinn, da kritt der eng, also da kritt der gutt geschriwwen. Ne? Dat ass grausam mat de Greens haut. Ier si Kou Magnéit dofir ass. Komplette Chaos, ech vill léiwer vir wéi do an dem Mëttelfeld. Hä? Sinn, sinn ech dat oder huet de Rafa zweemol Trick gemaach? Um mäi Screen. Komesch. Huet bei mir zweemol getrickt. Ech hu mer éischter d'Fro grad gestallt, wéi s du kanns meng 3 Greens net ofkréien. Wat fir Dodges du erëm do has, déi mer net ugewise goufen. Ech hat just eng rot hannert mer. Okay. Déi war fir mäi Screen net siichtbar genuch. Ech hat schon Angscht. Ja. Bin nach grad um Gang äh, Beanshell ze zielen am ganzen Stream. oh mein Gott. Also du du brauchst e Block dofir, gleef mer. Well, äh, das ist schon all Kéier, wou ich eng an d'Maul heiansdo kréien, das ist furchtbar. Nick kritt lo en Disconnect, well en net fiert. Green Shells. Programméiere mer schnell en, en, äh, e Programm, wat se duerch de, duerch de ganze Footage geet an dann dat alles opzielt. Oha, Jon Schiedspiste. Ja. De Bob Marley hat klengen DC. Ja, ja. Ah, do wéi ech gewonnert gell. So, okay, ech weess, ech weess, Computere si schwéier, awer do op äh, Pro 11 mat op ze kucken. Nee, fiert awer och gutt, also. Jo, awer dowéinst. Mhm. Ech hunn net an déi Richtung online mat Leit sou vill gespillt, wann ech d'Noriichte bësse sou gekuckt hunn, war e bësse sou à la een Switch Online net hat dee Moment mat engem Account oder sou. Okay. Et ass wann s du hei am Land alleng bass an eng Konsol just doheem stoen hues, spills du net vill Mario Kart am Fong. Ech mengen, wa wa mir elo net MKU oder esou Saachen hätten, mir géifen och net elo vun eis aus den ganzen Dag Mario Kart spillen. Vläit wa mer bei Kollegen eng Kéier sinn oder esou en een, zwee Owenter, mee da spills du och heiansdo aner Spiller vläit. Déi Green. Déi Snipe. Nee, nee, nee. Ech hätt de Quad net sollten huelen. Jonge, net hei sou sandwichen, dat si do virop fortfueren. Huet d'Spill einfach sou programméiert, do bass du an dem Mëttelfeld sech ersénert, dat virem eng gudde Lead kréien. Nee, oh, wat man ech do? So, net cutten, ass illegal. Oh, déi Bomm! Nee, ke Bock op Oh, ech hunn zwee Shrooms, ech hätt kéinten, mee jo. Ech gesinn Stär. Oh, jo! Oh, een dodgt doch! Ja, okay. Ah, ciao. Ja, ja ech sinn och lo komplett gone. Den Rapp huet och gedodged, mengen ech. Mhm. Ja. Ja, ass net fäerdeg, ech däerf dodgen. Jo, mee du bass méi weit vir. Hm. Wat sou schlecht mat de Pneuen, dat ech lo 3 Double Items krut hunn. Oh, ech hu mech selwer getraff. Jep, an déi Green erëm, tschö, kann jo net sinn. Nee, nee, ech will déi Blo net, ech will déi Blo net! Oh mäi Gott, nein! Wat ass dat da fir e Weem säin Green war dat elo scho rëm? Ech hat keng. Ech menge Raff hat dat oder Nick. Da gees de nach bësse gär an de Cutto, du denks der, jéi, den Cédric huet de Cell mat dem Feierblumm ofgetraff, da kënnt eng Green ëm den Eck opgeflunn. Ech hunn déi gréng emol net gesinn. Ech hu se geschmaacht och. Schmaacht net gutt. Ech maach mer lo mol hei en Notepad op an zielen eleng wéi oft dat Ben dat seet mat der Green an dann kucke mer dono am Stream no. Mhm. Klenge, klenge Counter. Ja. Du hues e ganzen Dag Beschäftegung, dat soen ech elo scho, well et ass onméiglech haut. Hm. Oha, Bob Marley Repick, oh no. Oh, Ope. Ech fänke lo mol un. Se mer hei op Int. Ah, de Repick. Nee, nee, nee. Ech hat am Fong och vläicht e klengt Schlëppchen Alkohol gedronk an dann nur nach voll an de Pick. So. Mm. Ass dat déi zwee hunn. Bruh, fett vill Shot gouf. Ech spillen elo scho sou vill Joer Mario Kart, ech hunn de Stadium dat egal wéi en Alkohol ech géif upaken, en hëlleft mer hei net méi an deem Spill. Dat ass, dat ass net erdrobar, egal wat s de drénks oder mëss. Ech weess, ech weess, Nick, waars du deemools op deem Treff dobäi? De Kevin an de Fränk sinn deemools hu probéiert Mario Kart fir op der Kopp ze spillen, verkéierte Wee mam Kapp gedréint an et ass och net besser ginn. Nee, ech hu op der, op der Kapp gedréint, dat hunn ech dann, dat hat ech net Du waars net dobäi, dat, dat kann ech mech erënneren, dat war och sou e glorreich Moment. Okay. Duerch d'Fotell de verkéierte Wee gesat an esou gespillt. Also net nomaachen wann ech wann een dat soll nolauschteren well si haten herno gutt Kappwéi nodeems se dat eng Ronn laang gemeet hu well d'Blutt an eng aner Richtung da flësst souzesoen ne. Oh. Oh lol. Pauline hei vir mat dobäi. Oi. Ech ka keen Outwort. Kann dat net. Sinn déi Punkte awer nach zimmlech kritesch stabil op op. Majo. Et fei et feier hei de ganzen Zäiten. Merci Ady. Nee Luca, nee. Jo. Nee. Nee, ech wollt Oh. Straf meng Schums op. Oh nee, dat ass awer net gutt. Nee, ach Gott. Entschuldigung. Oh. Wollt mal vun der anerer Säit géint. Oh. Wéinst war mol eng kleng Ratchen. An da kënnt nach eng Ratchen. Lo, lo fänkt mat Faarwen un ze wiesselen. Gott sei Dank. No. Ah, dach. Oh mein Gott. Alter. Ah, hä? Wo kann ich Hey, Luca. 3, 2, 1, Schock. Yikes. Ah, ja, Merci. ja! Merci, merci. Oh, ich komm der dritten. Oh Ech Mann. hu sou schlecht gespillt. Wéi jemand hat geduecht, du gees léck verarschen. Ech hu mäi Video aktivéiert. Ech, ech hunn an, ech hunn an e Video gegleet, ech hunn geduecht, ja, dee verarscht lo komplett, also mécht deen da wierklech Schock. Dat war dat absolut net wäert. Dat Schlëmmst ass de Countdown. Ja. Dat ass dat Schlëmmst. Du héiers deen, awer du reagiers einfach net. Da, da schon instant Dreck. Instinktiv. Ma ech wollt, kann ech soen, ech wollt dat lo einfach mol testen, wéi e reagéiert. Well ech wollt immer bei der Tür dann ne. Äh, gutt Fro. Ech mengen, dass déi 11, ja. Nee. Voll op 12 wollt ech op den Ahnung. Wollts du dann däin Outfit eng Kéier wiesselen? Sténkt däin Outfit no 12 Coursen ze vill, jo? Ze vill vollgeschweesst. Ja. Herrgott, dat Nintendo ni op d'Idee komm ass, fir dat se dann de Leit an den Offline-Events sou een Kostüm extra maachen, dat deet se mussen unhu wéi e Mii ronderëm ze lafen oder sou. Dat, dat wier et nach gewiescht. Ah, das war net schön. Ech Green Shells. Traf dech net selwer domadder? Nee. Okay, dat ass gutt. Oh, Oh, do so ass se. Luca. Nee, dat war dein Green. Oh, das Heil ass hei. Nëmme Mega. Scheiß. Oh, de Papp. Du hues ja die ganze Zeit Sachen, obwohl die keng geschinn. Du kannst mit Ding witzeg Sachen. Wéi ee Profi kuckt dann am Hannergrond d'Tëlee nach an spillt am Handheld do? Dat géif ech awer gär wëssen. Ja, ech si Spill am Hannergrond lafen huet oder. Upsala. Oh! Ma, ma. Viel ze schlecht. Souguer wann d'Queens um Buedem einfach leien, ech fueren dran. Oh, well du bass sou wäit hannen. Ech weess. Ech hu grad ebe 4 Green Shells krut. Ech ginn ech. Oh, okay, okay, okay. Da wou sto bleift, dass se alleguerten een an dem aneren erandrécken. No. Komm elo no vir mat engem Bild. Wann ech mäi Biller net aktivéiert hätt, da wär erëm eng Green gewiescht, déi ech getraff hätt, soen ech Ech kann einfach dat net goen. Grauenhaft. So lo klenge Schock wär ech fein domadder. Lo neméi, merci. Hip. An de Mike kënnt. De Mike hei mat der grousser Chance op Géint ze kommen. Dat Nee, war e bësse Mike! knapp. Ah, den Effekt kenn ech awer net méi. Nö. Ech kann einfach Outward net fueren. Dat ass onspillbar. Dat ass wierklech onspillbar. Eieiei. Dat wier wierklech schued gewiescht, dass du net hanner mer waars. Mhm, ech ka mer dat virstellen. Na, lo kënnt déi 13. Falsch driwwer. Ah. Yeah. Ech brauch mein Inward Bike gleich, ey. Voll Dee gesäit da sou bescheuert aus deem Kostüm. Elo mat dem Moment wou mer schonn keng Konditioun méi hunn, well mer nëmmen soss 12 Coursse gewinnt sinn, mer och am Match de Weekend géint Duerf jo komplett ofgesackt waren, zweete Match keng Konditioun, näischt méi haten. Hilfe. Elo ass Oh nëmmen dann. Mann. Ech muss wierklech zouginn, och wann ech Pokémon heiansdo zwou, dräi Stonnen sou Weekends da spillen, ech einfach op enger hallwer Stonn oder dräivéierel Stonn Kriss dech net méi richteg konzentréiert op Gamen. Méchs egal wat oder sou an jo. Et ass jo e puer Joer net besser gaangen. Dass ja d'Konditioun ass wéi dommels wou jonk war. Mhm. Soss Mario Kart Wii Zäiten hunn ech hei sou 7, 8 Stonnen den Dag gespillt no der Schoul direkt wou mer héijen Niveau gespillt haten déi Zäit ëmmer. Mir haten eppes wéi 6 Stonnen CW, dat kanns de haut, giss dat haut annoncéieren, dat dierf kee Mënsch méi matmaachen. Wann ech iech hei giff froen, 6 wëlls de 6 Stonne Mario Kart spillen, da géif soen, Nues nach all. War nach an der Covidszäit, mee méi net. Mir hu eng Kéier 24 Stonne Mario Kart Grand Prix organiséiert, do giff keen optauchen. Ech mengen, et war deemools fir d'Nous verwent am Studieren, wann mer dat gemeet hu, 6 Stonnen an engem Match ze hunn. Ech hat deemools alles zesummegerechent, dat war esou e ganz breeden Excel-Sheet, deen ech bis haut wierklech erkläert zréckfannen. Oh nee, eng Blumm. Elo klenge Schock war gutt. Probéiere grad se ze kréien. Nee, wann ech gefrot. Lo lo nëmmi. Lo lo nëmmi. De Morten huet e Schock. Nee. Brauch der nëmme 4. Wéini setzen déi Bots déi Schocks dann an? Wow, okay. Boah, ey, ech ginn nëmmen. Nëmme verarscht. Awer wierklech sou, dat ass nonstop lo grad. Do war jo bal 10 Sekonnen Delay, bis en déi Items aktivéiert huet. Mä dat ass ëmmer gefillt sou tëscht 3 an, a wéi s du sees, 10 Sekonne wou se den Schock aktivéieren. Awer unpredictable da. Onverdéngt. Wann s du sou schwéier Sou Stär ass an wees Zäite waarden ech emmer sou zwou sou zwou 3 Sekonnen well an der schätzen ech an well iergendwann eng Kéier dono kënnt déi waarden ni ze laang oder Bowser Junior ass och dobäi. Oh, de Pinball. Huet jo elo mol laang genuch gedauert. Do, do gëtt gerullt. Do sinn net d'Queens de Problem, do sinn d'Flipperbäll de Problem, oder wéi nenns de dat? Bowling Corner souzesoen. Pinball. Ja, Pinballs. Pinballs und Pinballs. Crazy. Dat se wierklech awer net Wario Arena deemools fir Gamecube hei remastered hunn an Pinball sech decidéiert hunn. Dat deet engem am Häerzen nach ëmmer leed. PC hat du bist ja. Ja, fand die äh, zwee Wario vun der 64 ja. vum Gamecube die sind davon ziemlich geil ja. Mir just Wario Arena vum DS wann so ja, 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 genau. Ja. Do mir op, op vun den anderen Fries meng Green Shell Fries einfach genéiss. Merci. Bob Marley ass hannert der nach eng Kéier mat 3 erkeet, well se och aus der Saison fir Parma hei kënnt. Oh mein Luca, Gott. pass da net op. No, de scheiß Morten. De Fake Kiwi Bomb. Jo. Oh, well. Mhm. Huel séier dee Sud. Da sinn ech erëm am Mëttelfeld wou d'Potenzial méi héich ass eng Green am Schoss ze kréien. Nee. Ech hunn et gesinn. Oh Gott, da kann man sech. Oh, dat war déi éischt. Ech krut se geklaut. Oh nee. Merci Ed, merci Geescht. Ech hunn de B-Knäppche gesinn, Nick. Ech hunn et sou obvious gesinn. Eent vun enken den Owend geschissen. Oh Gott. Das ist, ja. No, die scheiß Ratchet. Oh. Der. Wow, weem seng Bommschell? Bomm war dat do Upsi. elo? Upsala. Okay. Oh Luca. Ähm. Moin. Ass déi si riets geluecht oder war déi elo do sou an der Eck vu sech aus getrëppelt dat ech se net konnt gesinn? Wat war dat do elo? Weess net, ech hunn se einfach do gedroppt gehat iergendwann. Nee, also op ech meng Red Hill. Oh Mann ey. Ech hat bal gemengt hätt een se sou krass geschoss vun vun uewen ënnen oder sou datt ech se do ofkrut hunn, well ech hat guer keng Reaktiounszäit méi, da war se gutt verstoppt do am Eck. Jo. Jo, seet hien nach. Also nächste Weekend sinn Items a Smash un, do kriss du och eng Bomm bëssen an d'Gesiicht dann als Revanche geluecht, dat soen ech der elo scho elo. Oh Mann ey. Ech muss dat Spill mol réischt zréckfannen heiheem, mee jo. Okay. Um, ja. Lescht Kéier wou ech Smash gespillt hunn, do war de Mephisto nach hei am Discord, dee hat do matgespillt. Oh, Baby Park. Oh, oh no. Soll kucken, well nächst Woch feiere mer villäicht de Gebuertsdag vum Kolleg. Ech weess net, ob ech net mat kann. Déi Woch an déi, déi Woch drop ass d'Smash-Tournée op der an der Anime vum Kolleg. Mhm. An dofir hat mer jo Mhm. Smash mat, mat Splatoon gewiesselt, well dann dat wär, wär nëmme erëm Ah, Sträit gi mat de Leit, wa mer zwee Smash-Events hätten op engem Dag. Dat Respektiv muss schon net sinn. 3 am Fong. An ech de Splatoon 3 hunn ech, stëmmt, fällt mer grad op, Splatoon 3 hunn ech mol net. Ja. Aus Splatoon 3 hunn ech aktuell bësse gesinn, et sinn erëm d'Leit, d'Standardleit, déi mer kennen. Mhm. Do kréie mer leider Gottes fäerten ech mol keng 8 méi hei am Land zesumme wéi Splatoon 2 Zäiten. Do ass iergsi de, de Wuerm dran an där ganzer Serie. Wéi vill huet ee fir Splatoon iwwerhaapt? 3 bis 4 aktuell. Ech weess awer nach dat een, zwee Leit sech umelle sollen oder wollten. Dat heescht et gëtt 3 ewéi 3 wahrscheinlech herno gespillt, datt vläit een heiansdo nokuckt oder sou. Allerschlëmmstfalls gëtt et 2 ewéi 2 an een ëmmer aussetzt an als Spectator-Modus. Ja, ass besser wéi näischt. Ech hunn nach ni Splatoon Event gehat, also Splatoon 3 hat mer ni probéiert deemools. Smash wenn mer bei 5, 6 Leit sinn, wat ok ass, well ech weess Items dat turnt d'Leit bëssen of. Nicky wéi ass gutt jiddwereen zerstéieren? Nee. Ech hu keng getraff. Aha. What the oh mein Gott. Cover den kréien. Hunn ech gesinn sou. Oh. Ass du lo wierklech 3 Dodges? Wien ass lo mam Fire down gaangen? Nee, ech hunn just eng, eng ass op mech gaangen. Okay. Oh nee, halt op man. Wendy, keng Green Shells. Ah. No, oh my god. Oh. No, ech gouf sou beklaut. Déi Blue huet mäi Liewen zerstéiert. Schade. Wo ass denn do nach e Bot? Soll ich, ah, dat waren déi wat mech gegreen-sniped huet. Okay. Alles klar. Ah, mit Splatoon, do man ech, also ech sinn zwar zimmlech scheiss dran, mee am Fong, jo, mol kucken. Äh, wéini ass Splatoon nach eng Kéier? Misst de Also siwen- zwou Wochen. de 17. sinn, wann ech mech elo net ieren. Ja, dach 17. Muss ech kucken, ob ech, wa wann ech Zäit hunn. Kéint ech villäicht nach am Noutfall nach matman. Mhm. Gucken, muss ich gucken. Dat kéint vielleicht wat war du oder Smash Bros sinn ech definitiv net do. Weil, Sad. also ich könnte Luca an den, äh, den Nick op de Seiten. Moien. Ja, ja. Professionell Leit hei. Wat hues du schon gemacht fir ze balancen d'Reegele Ben? Mat Items, mat mat Items. Ja, Okay. also 1v1 awer Items aktivéiert, heescht e Ah, bëssen, okay, okay. bëssen trollméisseg. Oh, 1v1 dann Grand Main net ze spillen. Schade. Ja, Items wäerten Iech net retten, se wäerten Iech just Also wann ech ee Stock wéinst däi herno mat engem Item ofhuelen, da sinn ech schonn zefridden. Alles anescht ass mer egal. Ee klengen, een, een Liewen oder sou einfach ofhuelen duerch en Item Hit oder sou, dat ass mäin Zil. Okay, okay. No. Hey Spill, du bass net méi, du bass jo am Nodeel op der Streck. Oh, wéi schéin, ne? Oh Gott, ech hu scho gebremst, well ech nach mat 3 Greens gesinn hunn. Esou schlëmm ass et schonn. Da fahren ech, da fahren ech extra, extra erof. Trotzdem lös wéi weess net wat. Ech wollt einfach am drunner. Ech kann einfach. Ah, komm schon. Well déi déi Stank net fueren. Glaube Kombo ass näischt fir mech. Oh. Mike mat Matchouts, alles klar. Dat war dem Luca seng. Dann ass de Luca, okay. Hien huet se geschoss bevir ech bevir ech hie getraff hunn. Ass du stoe bliwwen? Nee, ech hunn ech hunn Line verkackt. Ja, Ech hunn ech ka Clip man, kee Problem. Eng Stressline verkackt. Ech, ech wollt Gleiter Passage huelen. Luca einfach am Stern. Yeah. Oh, klenge Schock, wär ech dankbar, léif Bots. Merci. Nee, ech si erofgefallen. Oh Gott, oh Gott, déi Bananen do, déi war gutt geluecht, da verluer vun engem. Äh, misst meng gewiescht sinn Ech dann. sinn duerch d'Banann gerutscht an erof. Dann schau, war dat Ja, okay, dann. séier eng Kéier mam Billei laanscht cruisen. No. Oh, dat war knapp, Nick. Oh Ja, mein wéi knapp, wéi Gott. knapp. Also, Stimmt. da, äh, Dann Schock, erop der war gutt. ja, wann schon net eropgefall gewiescht wär mat der Kombo, wéi déi Banann an der Kéier do lungen. Ech gouf aus mengem Liewen deleted. Oh mein Gott. Also Schock do, deen ugecallt gouf, dee war Ja. perfekt. De Timing och. Ja. Schéine Also, Schock géif ja. kommen, boom, Schock direkt. Denk so, what? Okay, das da komm, bleib mal hannert der. Warte, warte bis Blue Shell kënnt, kënnt Blue Shell, bleibst du Ech wollt geleider Passagen gib more äh, gefuer. Hey. Ja wahrscheinlech dass da duerchkomm. Iergendwéi, ech weess net wéi. Ginn se awer zou, ech weess net. Gesinn. Ah, Luca, schon mal dafür. Ja, ja, ja. Äh, Oh, what the fuck? Könnt die, könnt die Queen. Dat war meng vu ganz hannen. Das, das ass d'Revanche. Ja, okay, dat war d'Revanche. An dat ass, an dat ass de Backspam Revanche. An, oh! Alles ofgeschoss hei, lo, lo sinn ech schon, ech genuch dat Schlëss krut, lo, lo leeë mer lass hei. Ja, da kréint ech e Coin an eng zweete vun der Geldschein. Äddi. Das hat Spaß gemacht. Ach, Mann, ey, wie Tipp. Fuck, Mann. Da. Ich gif den Horn benutzen, Luca. Oh mein, nein. Ich hätte dafür gewonnen. Wie lackt. Ah, Göttchen. No, als ob. Als ob da ein zweet Item hues. Oh, Oh, die Gréng. Also, wer hätte se getroffen, hätte mein Liewe gerett. schade. Luca hat gelackt. Ich mag schon Clip gemacht. Oh, shit. Kurze Japaner gemacht. De Japaner gemaach. Ja, ja, die lackt doch rechts und links. Ja, wann du den treffst, da gëtt net getroff. Jo. Hm. Ech gesi gutt mam Bart aus. Mam Bart. Ech, ech, hätt, ech hätt just e Mii gebraucht, dee e bësse méi kleng ass. Das hat just äh, schwéier, schwéier Charakter als Mii. Also kee, kee Mëttel oder liichten. Hm. Fir méi beschleunegen. Beim Mii huet. Brauchst du lang fir ze driften? Wann jo, dann ass dat e ganz schwéieren. Ah, de Rafa geet backen. An ech gesinn Mike och. Yes! Oh. No, Ja, d'Freed war ze grouss, deet mer leed. All gutt, all gutt, Shelly, das ass, ass, ass Gold wäert de Moment. Ja, merci, Martin. Dat ech gelat wann ech lo gebackswat hätt de Bot. Oh nein. Lo weess ech net, huet déi Green mech oder déi Red mech getraff? Lo kënne mer diskutéieren. Hey! Nee, ech mengen déi zwee gläichzäiteg. Ech hunn d'Green geschoss an Nico huet gläichzäiteg d'Red geschoss. Jo. Naja, naja, ich hätte so gäre beim Schluss nicht fort. Ja, okay, déi Banner müssen lo net sinn. Muss mer e bëssen zielen, ne? Anscheinend. Ups. No! Oh mäi Gott. Merci fir Mënzen. So mol backs de noch Luca? Ja. So, ich, ich bin dann mal weg hier. Wee probéiert dat och iwwer der Géigend mech ze snipen? Ja, hunn ech. Aner Persoun ech just bass du der net gefall, ass ja e bëssen ze sauer jo. Muss d'Pauline hei mol erëm treffen, dat feelt eis hei erëm fort. Oh nee, lo kënnt eng blo. Déi ass vu mir. Ah, Et huet iergend e Bou huet meng Dreierwetz geklaut, wien elo Wetz Ah, dat kritt. war ech. Ah, Oh Gott. Hues du gedodged? Ja, ech hu gedodged. Et is dann och Mann Blueschein kënnt, was du dodge kanns. Ech hat Schum. Ma. Naja. Schle si schlechte Fuerer. Oh. Oh. Wo mei laanscht fiert, do kritt der voll an d'Donner. Oh, déi Bomm, ech hun net dofir gekuckt. Let's go Mike, let's go. Wait, zwee, nice Mike. Ja. Gëss der éischten, ech gesinn kommen, ne? Uh, Bang Ma du eng Babypoke an den éischten. Ech hunn näischt zweemol. Dann hu mer e bësse vun allem gesinn. Ähm. Also mir hatten nach keng, keng Duebelstrecken. Lo net, si begeeschtert. Ja. Awer dir kréie bei 96 Strecke keng Duebel ze wielen, bei 24 Strecke nach Paris. Dat ass en Highlight. Mir si réischt bei 19, also Mir fueren éischter eng Kéier Matche mat der Repick maachen, ech soen iech, well mer d'Streck net fannen. Also bei 12 Coursse kréie mer et dann och net hin. Da gëtt et 2 Finals. Eng Instrumental. Oh, déi Nick Spezial. Spezial, déi ass de Moment gekillt huet. Klenge Wantox-Clip aféieren. Oi, nee. Oh. Bist du net geil? Nee. Okay. Sécher? Geklaut. Oh, okay. Ah, jo. Go ahead. Do it. Ah, fuck. Ja, schon, Oh, schon. de Schock huet mech bal erofgeheit. Lol, okay, okay. Gut, Fake Boost. Hat schon selber nee gewiescht, hat de Bot do schon De, de, Bo- de Bot, deen ass äh, net normal. Bowser Junior. Ben? Mhm. Oh, nein, ich hab... E bësse spéider, deen dauert ze laang, do hues de gutt Lines. Oh, Alter. Dat war eng gutt Streck fir Mario Kart Tour. Ass jo och soss och rauskomm fir Mario Kart Tour. Ech weess net, ob du dat matkritt has. Nee. War dat net de Yoshi Yoshi Event do? Ja mat Ouschteren mat den Eeër oder? Ah ja. Du hunn se dann Mushrooms nach drop gemaach dass de konns bei C sprangen zum Schluss also Dommheeten. Kriegt dat keng gutt Items of. Hey Luca. Na so mol. Oh no. Ah, den Nick hat Oh dat. mein Gott. ja! Ja! Do hunn ech gutt gespillt. Den ja. Oh, der Schock. De Morten hat de Luca e bëssen zerstéiert. Ja, den, oh mein Gott. Äh, huet mech Oh och, mein huet mech och schon oft wierklech zerstéiert. Also, gi kee Kolleg mat deem Morten. Oh Mann. Oh, da war awer bal Babypark am ech just Ja. scho gericht. Ja, ja. Hat schon Angscht. Ich war schon bereit, mech ze freeën. Oh, Wee wollt dann do mat enger Green et probéieren? Upsala. War gut, dass dat so vill erwähnt hat am Ufank, gell? Mhm. Hat de Worte. Ui. Jo. Ah, gut. Schön an der Party hei mat Greens geléiert ëmzegoen. War ganz gudden Training. Jetzt sind wir schon mal op jeden Fall soll machen. Ja, okay. Och, schon mich beide aber getroffen. Ups. Oh mein Gott. Hei nach en. Ja, okay, mat deng 50 Reds, ne, kannst du auch halen. Kannst du bleiwen, wou s du bass. Kann, ja, ja, wirklich. Ach. Probier mol eng Kéier hei an d'Ronn. Wéi gesäit et mat engem Schock aus? Nein, aktuell net gutt. Und de Geescht mécht net besser. Ja, okay. Mal 3. Den Nick huet gedodged, ich kann den net sinn. Ech ginn am Cut geschoss. No, den awer Buer gedodged, kann net sinn. Oh mein Gott, und ich ginn am Cut geschoss. Extra Cut op und oh mein Gott. Huet huet et geklappt mat der Bomm, yes! Nee, ech wollt nicht so vill Blödsinn maachen. Ech hu Ich, kann, ich gerechent, gleewen net ech hu wierklech. sou gerechent, du gees an den Schapp mat denge Schrouf, ech kein Bomm, du lees du do an an d'Pampa an dat fiert nach do ran. Ach yes! Oh Mann, ey. Nee, de Problem ass, ech hat 3 Aguisto, du hast schon gebremst. Ja, ja, dat, dat, dat ass, dat ass Karma, awer selbst Karma. Also dat muss du selwer siche gell. Schon, schon eng Streck, déi de Luca ganz gut kennt. Deswegen, all Kéiers, all Kéiers, wann ech wëll, ass wat dumm, wat Dummes mat deene Green Cells maachen, ech all Kéiers Oh, Luca. London. Äh, déi Streck, ne? Ja. Hier ist de Klassiker. Klenge Bomb am Cut, ne? Oh nee, die Bombe. Ja. Karma, Nick. Einfach nëmme Karma. Alleng dass de dee Gedanken am Kapp has, hie mécht mat 3 a géint virum Zil op 12 nach erofzeschéissen oder sou. Nee. Da kun schon bisschen gut. Komm nach drei Stück ohne Repick. Geh Film. Verlocke. Ja, man muss eine Strat man. Also ech muss schon zouginn, obwuel mer elo bal iwwer 20 Courssen scho gefuer sinn, ech ginn nach net zoll déi aner Spill. Ech hat et mer méi schlëmm virgestallt. Ass nach richteg agreabel, ausser mat de Greens aktuell bëssen heiansdo um Tilte sinn, mä soss geet et. Oh ja, ja. Dat ass schon eng Green op 12, Zäit ze probéieren no vir ze kommen hei. Ja, alles, alles verstan, oh Gott, do renn ech voll op, awer wëll ech, wëll ech de Cut nach ni richteg gemeet hunn, puff. Oh nee, Luca. Ech kucken halt hei um Stream mat bessen Delay wous de dru bass. Du Sau. Luca! Hoppala. Nee. So. So. Das wird schlecht, wird der Bombe vun der leschter. Ech héieren eng Green erëm am um Ouer hei, hëllef, lass se. Der Blut halt doch nö. Oh, die Blo. Der ist halt Hupe, Hupe, Hupe. Nee. Wann mécht de Bot op 2? Wann iwwerhaapt op 1? Op 1! Pass op, d'Wendy ka ganz gutt Green Shell schéissen, da hat ech virdru vill Experienz mat em gesammelt, mä ech war iech do nëmme vir. De Morton ass net weit hannen och. Oh. Nee, Okay, nee, ich nee. guck eindeutigen. Ja, das ist knapp. Oh, okay, okay. Ech hu puer null Points, mee ech kuck se an so egal. Ech och, ech och. Nee! Nee, de Bot! Ech ruff mech runter! What the? Okay, dat ass gutt. Ech hunn vill vu Sputt geschwat, mee déi heite Course ausgeet, dann ass net méi vill do Sputt. Ech wosst grad net wou ech hei muss hifueren, well ech sou wéineg Lond an deeser Streck gefuer sinn. Hilfe! Egal. So, déi Bot. Spiller sinn. Wéi gëtt de Cut of? Ah nee! Ja! Go, go, go! Moin. No, oh mein Gott, what the fuck? Oh mein Gott, nee. Oh mein Gott, ech hu Gléck gehat, ech hu Gléck. Du ass den zweeten. Okay, okay. Merci Schock. Merci. Ech hat bal gemengt, du häss erëm eng Green Mile am Grapp, do wou ech elo zum Schluss nach gekuckt hunn, an dat war erëm sou uff. Leider net. Seet hee leider net. Also ech hunn et bis elo nach net hikritt, mengen ech, dowéinst muss ech et och nach eng Kéier probéieren. Mhm. Nach, nach zwou oder dräi? Äh, dräi, dräi. Ech mengen dräi, ech sinn awer och elo net méi sécher. Fir déi lescht Challenge ganz speziell. Oh nee, Luca. Oh nee. Ja, ja. Dat ass illegal. Kann man mal machen. De, de leschten Event huet mech traumatiséiert. Was ass do passéiert? Äh, mam, mam TT do, fir den Handy. Ah, oh no. Den Nick iergendwéis gewonn huet, op der leschter Sekonn. Iergendswéis. Oh Mann. Dat heescht, Dir hat do illimitéiert Versich, oder wéi ass dat ofgelaf dann? Jo, mir hunn ëmmer sou Ronne gemaach, jiddwereen eng Kéier ee Versuch, dann ëmmer gewiesselt, bis et fäerdeg war. Du konns, jo, du konns halt sou oft probéieren, wéi s de wëlls, mee du muss dech ëmmer ustellen. Dat heescht, an den Dag iwwer has de halt vill där, där Kanner, déi halt dohinner komm sinn, wou halt PC-Modus gespillt an déi falsch Richtung gefuer sinn oder sou eppes. Iwwer 3 Minutten. Ja. Also si réischt esou geil, also géint der Schluss ass halt richtegen Tryhard Modus ugeschalt ginn. Ja. Oh, gefillt ëmmer PB an ëmmer sou gutt Zäit gemaach. Ja. Duerch déi duerch déi Aktioun, déi aner op Smash déi spillen do fir 1000 Euro déi schlëmmste Grand Finals déi et gëtt an mir Mario spillen do Mario Kart an ech hunn dofir einfach den mer neien Computer konnte kafen. De Glasen Handy krut hien net eng gewësse Valeur awer do gehat, oder wéi war dat? Ja, ja, Samsung, ne, deen ee vun Wéi den vill war et? neisten. 1000? Hab am Mediamarkt fir sou 1300 an ech hunn e mäi Brudder verkaf fir 1000, also. Oh, nice. Ja. Oh, nach direkt Gewënn halt gemaach. en Power, Power kaf. Ech mengen ech konnt näischt mam Handy maachen, och wann ech Du ee muss geholl der hunn. wierklech d'Fro da stellen, ass et da méi worth, du organiséiers mëttlerweil Time Trial fir Mario Kart an du gëss Leit sou e Präis oder du muss Turnéier mat Luca. Items. Bleift de stoen och nach. Déi Fro stellen ech mer wierklech, wéi wann s de normal Tournament gehat häss, wat do méi méi schlau Ech sinn wier domm. dann, weess ech grad och net. Bëssen am Panic Mode hei. Oh mei. Ech géif ech géif hannert der kucken, Luca. Nee. Ech krut keng Items, brauchs net ze fäerten, ech gi lo och gewettet vun hannen. Okay. Ech waarden de Luca da mol. Yikes. Dat ass e Schung. An dat ass eng blo. Meng Idee. De Luca mat sengem Triple Greens. Jo. Oh mäi Gott, dat ass net ze gleewen. Dat ass Oh, net ween ze huet da, ween gleewen. huet seng Greens do verluer? Dat war meng Hoppala. Luca. Oh, Nee, nee. nee, mäi Schung gëtt geghostet. Nee, ech hat de gebraucht. Ah, dat, duerch dee, duerch dee Schock sinn ech an, an d'Items rage, rage, also nee, laanscht Items ge, Mike, gefall. dat do hunn ech gesinn. God Dat hunn ech gesinn, Mike. Ech hätte misse mech schum fir Guide benotzen. Bleift hie mat Green Shells virum Zil op mech waarde mat ze stoen. Onméiglech. Awer esou eppes hunn. Äh... Wow. Let's go, nach zwou Stéck. Gëtt schon dee Schock duerno. Also fillen ech mech haut mat iech. Ech soen et just. Dir sidd lauter Yoshi déi ganz Zäit Greens do rausspammen. Sou sou fillt et sech grad un. Oh, wéi Rainbow Road, ey. Regenbogen. Bäh, bäh. Wann ech dat, wann ech dat gesinn, ey. Oh Gott. Gëtt jo och am Competitive Wii Rainbow Road. Glyph? Déi vill geholl Wii Rainbow Road am Oh, Competitive. déi, also ganz héich gëtt se oft geholl, jo. Okay, okay. Dat ass halt Nostalgiestreck, dat ass fir, fir déi äh, Leit, déi Mario Kart Wii spillen, Ah, déi true, bescht ja, ja. Streck iwwerhaapt. Gefillt all Wii-Strecke si sou. An e gesäit och mega aus. Jo. Grouss Stress drüber kann ich. Oh. Oh. Okay. Probéieren mol déi éischt Lap sinn. Nee, ech hun de Kack verkackt. Guck hat geklappt, okay, dat wosst ech net. Ah ja, kann grad eriwwer hoppen. Okay, ja, gut. Vielleicht hast du doch mega weird. Ja, Ech hun ech klengen Handicap. heiansdo sou am Time Trial scho komesch Zeenen mat deem Glide-Dingens do gehat an sou. Oh Mann, huet kurz seng Zigaretten aktivéiert mam Feier. Autsch. Come on. Oh, moin. Ah, so weit. Hört de Buzzer Junior mech mat Green Shells och schon auserneen? Onméiglech. Ech ginn einfach an de Booth fir keng Green ofzekréien. Wat huet de Bowser Junior einfach e Stär op 4? Oh. Oh déi Bomm. Hei waren och ëmmer sou Cycles virun der Oder ech war Fluchtpassage. grad ebe verwirrt. Ech hu meng Bomm gelöscht gehat, war se, ah wann ech net treffen, dann äh, dann da kritt ech en Item direkt, war se, oh nee, d'Item-Set kënnt do no réischt anscheinend. Mhm. Lo erëm esou e klenge Shopdown, dat wär ganz göttlech. Ja. Mä Ben, ech kann dech zwar net mat Greens treffen, mee. Has nach Gléck mam Shop. Mhm. Ech hat 3 a gréng hannert der. Oh, Green, hal op. Botz dech souguer mat de Green schon nerven. Nu hues de Couleur getauscht bei Nintendo. Nee, déi rout. Jo, wéivill Triple Roots hutt Dir nach? 4 Stéck. Äh, okay, Luca? Ech hu grad eng Banann gezunn am letzten Moment, sehr, jo, sehr getrailed. Ech hunn der 3 virdrunner geschoss. Wou soll, wéi sinn déi da verschwonnen, wann ech froen dierf? Déi eng, do hat ech eng Banann, ech mengen déi zweet, déi ass, oh, déi zweet, keng Ahnung, ech weess net, wat mat där passéiert ass, an déi drëtt, do hues du eng Banann krut an déi, jo. Ah, Gutt okay. probéiert mam, mam Boomerang hei Spiel pro. Ech mengen déi zweet, jo, ech weess am Fong net. Jo. Hm. Déi lescht Course da do normalerweis, ne? Vun eisem Ja. Owes. So extra eng Spezialstreck derfir. Extra gehal. Oh no. Boomer Stadion. Jo. Na elo Baby Park Miracle nach dru kéint, da laachen ech awer. Oh Oh nee. Oh nee. Ech haassen déi Streck. Blätterballs. Wiggle wiggle, gi mer deem eng Kéier mei esou. Letztes Rennen, wo sie Green Shells bekommen können. Also ech bleiwen dobäi, wann ee sech d'Méi mécht fir déi Green Shells ze zielen um Youtube Channel, Mike. dee soll dat schreiwen an da kritt en eng Kéier 20 Euro Voucher drop. Okay, Aber een Mike. Channel soll mer et schreiwen. Ah, schon Triple Greens hannert dem Ben. Oh no! Lol. Nach hues de mech net krut. Ja. Oh, for fuck's sake. Ah, schon schon kriegt. Bleiwen awer mol hannert der. Ja, nee. Hallo Nick. Hallo. Du weess wéi ech mech de ganzen Owend gefillt hei mat oh Gott, da war schon eng Queen. Lo schon eng blo? Ja, fuer net ze séier fort, du weess wéi d'Taktiken hei sinn an der Pro-Lobby. Okay, okay. Wat man ech, wat man ech hei op 2? War schon bëssen. Ech hat Schoss, dass du esou Stéck vir wars, dass du an d'Bomm eragerutscht op der Kéier. Lol. Dat hunn ech gesinn. Oh, Luca. Ech wollt se am Fong noch hanne werfen. Gesinn näischt. Oh Gott, deen dee Blooper ass esou OP mat deene Wiggleren do op der Positioun. Hilfe. Am Fong wierkt déi Verschwendung mega. Jo, jo, elo jo. Elo jo. Naja, kann man mal machen. Sollte man aber nicht. Ah, de Bowser Junior, wann ech hie mat senger Gréng gesinn, sinn ech. No, Pilz verfehlt. Oh Gott, ech sinn am Holz hänke bliwwen, dat huet kee gesinn. Sorry. Oh Gott. Ech wollt grad meng Rotom Glide aktivéieren. Bob Marley huet gedodged mengen ech. Ja. Ech mengen wann de Bob Marley elo eng ganz gutt Course fiert, dann huet en trotzdem eng Disconnect nach déi Linn Positioun, wann ech mech net verrechent hunn. Oh, ech... Oh, dat war net schlau. Okay, dat war schlau! Oh mein Wieso ass Gott. Helo stoe bliwwen do? Ech gouf, ech gouf vun äh, seng, äh, Luca senger Bomm. Oh, wie Ey, kri- krieg ich einen Herzinfarkt bei dir. Dräier Greens da krut, mech krut de Welt net. Dräier Greens op 3 oder 4 oder keine Ahnung wat. Krut se réischt um Schluss, ech hunn de ganz Course laang probéiert se ze kréien. Luca zitt einfach op eent eng Bomm. Wahrscheinlechkeet vun eng Bomm ze, äh, ze kréien 5 Prozent. Ja, dat war meng Fallenkarte. Déi Ei, ei, ei. versteckte Ma ech hu mech grad wierklech gefrot, wisou mir esou vill Punkte gemeet hunn. Ech gemeet, ah, mir sinn dout vun de Strecke gefuer. Aua. War wohl net geplangt. War net geplangt, ja. Oh Mann. Ja. Das war ein Spaß. Jo, och fir YouTube, fir déi Leit, déi nogekuckt hunn, décke Merci. Och Merci fir d'Matspillen u jiddwereen an äh, Ah, merci. Merci fir d'Invitatioun. Merci. Ah, wéi An dann, äh, jo, an enger Woch geet et hei viru mat äh, Smash um YouTube-Channel respektiv am Discord. Oh yeah. An ech erhuele mech da elo mol vun de Green Shells an no 24 Courssen äh, hanernee fueren. Wee erzielt da lo d'Green Shells? Ja, vill Spaass beim Green Shells zielen ech, ech maachen et net. An de Stream wier dann aus. Dir kënnt nach eppes soen als Ofschloss. Dir hutt nach eng Minutt Zäit. Merci fir d'Kucken. Merci, merci. Äh, merci. Ja. Ja, schon. Bist eng Kéier Baby. Ech hunn de Banzer nek mat Greens getraff, mee dowéinst zwou mam Schock kricht. Na, dat hat mech gutt krut, dat stëmmt. Mee jo, mir si raus. Merci fir d'Nokucken. Bis dann an de Stream ass.